Ib tsoom phooj ywg na, hnub no tuaj pem qhas nyuj no tuaj saib tsob txiv lws tsib na. Tsob txiv tsib yog tsob no qis kawg kiag na. Mus xauj ze ze hauv tias txi thiab no, kuv yuav coj nej mus saib seb txi tau zoo li cas na. Peb sawv daws mus saib na. Tab tom de na. Tsob txiv lws tsib no qis tiag tiag, txiv lws tsib hav zoov xwb na, txiv lws tsib tham ma xaj nyob kiag ntawm ntug pas dej no xwb na. Ub, txi kawg thiab, tab sis nyuam qhuav txi xwb, txi ob peb lub saum no na. Nej tsis tau pom txiv lws tsib txi dua ces saib no na. Ub, txi ncw kawg thiab, ib ce loj tiag tiag. Tab tom de txiv lws tsib na. Txiv lws tsib no qis tiag tiag, tab sis yus ho ncav tsis cuag thiab. Ub, ntxim qab tiag tiag, dai pawg lug xwb. Ntxim qab tiag tiag, tshum li no xwb ntag. Txav pem toj, txav pem toj pem thiaj de lawm. Tom no los ob peb re tom no thiab, ub, ntau kawg li. Qis xwb ib tsoom phooj ywg na. Dai nplawg ntiag no npaum nkaus cov yus cog thiab xwb na, tab sis mas cov no yog cov qus na, cov tham ma xaj na. Nyuam qhuav txi xwb, tsis tau txi tau, txi tsis tau laib ntau heev, txi ob peb re no nkaus xwb. Ntev ntev mas tuaj pom mas ntxim qab tshaj plaws li. Mus de tas zog de tsis tau laib li. Hais tias qis no tab sis ho ncav tsis cuag thiab. Ho pas tshum los tshum tsis laib li thiab. Pais pem toj, maub kiag pem toj ces mas ncav tuaj thiaj txog. Tsob no mas thiaj yog txiv lws tsib hav zoov tiag tiag na, tej zaum tsaus ntuj nas tuaj noj thiab na. Ob peb re ntawm no ncw kawg na. Cov saum no tseem muaj cov ntsuab tsis tsawv. Coj nej mus noj seb puas qab na. Loj tas siab nrho na. Coj nej mus saib ze ze seb nws txi zoo cas na. Re ces re no nkaus xwb ntag. Ntxim qab kawg nkaus na. Loj tiag tiag na, re no. Ib re no ho txi tau tsawg tsawg xwb. Ob peb re saum no thiab. Mas coj nej mus tev noj seb qab li cas na. Thaum muab de kiag laib los lawm. Ub, loj mus nkaus li cov yus cog tau xwb, loj tiag tiag, hlaws tiag tiag. Hlaws tiag tiag cov no. Pom mas xav noj xwb. Tev saib. Ntxim qab tiag tiag. Tej ua dawb paug no xwb mas siav tas zog li na. Tej no ces do dus xwb, tab sis muaj kiag ib tsob txiv nyob ntawm ntug teb ntawm no xwb na, ntug hav iav ntawm no xwb na. Pem tej no kuj yog hav zoov thiab xwb, tab sis tsob txiv no nyob ze kawg kiag na ib tsoom phooj ywg na. Tsob txiv no qis qis xwb ntag, tab sis txi tau ntau tiag tiag li puag pem no, tab sis deb zog, mus thaij tsis laib rau nej saib na. Thaij ob re ze ntawm no xwb. Leej twg ho xav noj no los nyob ze ntawm no tuaj vej na, kuv yuav de los rau nej noj na. Txiv lws tsib hav zoov na. Li no xwb ib tsoom phooj ywg na, ua tsaug ntau rau nej lub sij hawm los saib na.